Matriyong pong naisagibo ang first quarter expanded local health board meeting sa Banwanin San Fernando, Camarines Sur para sa taong 2021 na pinamayuhan ni Mayor Fermin Mabolo, Committee on Health and Nutrition Municipal Kagawad Cristobal Notado, ABC President William Masapol asin iba pa. Obheto ka ng sambitan ng pagtiripon na tanganing maipaabot sa mga namamanuaan kan San Fernando ang mga naging report sa enot na quarter kang taon. Asin na mapag-urulayan man ano naman na iba pang concern asin ipaaram sa mga namamanuaan ang mga plano asin na kahandaan kan banwaan sa COVID-19 vaccination nagikan sa national government. Expanded local health board meeting ini kabali ang gabos ng mga punong barangays and mga department heads, health, mga personal kang health para pag-urulayan ang tungkol sa response sa mangyayari sa coronavirus and then pag-roll out kang national vaccination program for coronavirus and other health matters, especially itong pag-manage kang mga waste material pagka nag-igwa kitang vaccination. Siyempre si mga ginamit na mga cotton, si ginamit na mga syringe, mga vials, kaya puwantang i-dispose yan properly, de pwedeng i-apon kung sain-sain lang. Saro sa PIG-hurot kan board ang pagkikisumaro kan mga kapitan asin mga opisyalis kini na maipaabot sa sendang mga residentes na tamang paghatod kan impormasyon asin edukasyon lalo na ngunyan sa tahaw kan pandemya. Yan ang dagdag na barata gikan sa One Media TV 48 Naga Jerome Breeze para sa News Force Weekend.